Ngoku izixhobo zokusebenza zihleli nje. Abo babesebenza apha abasenamisebenzi. About 170 or 180 abantu employed phaya. So ke liphulo straightforward elithi makuvulwe eMtentu. Abantu balambi bafuna ukusebenza. Nawe bebethetha SMMEs bafuna ukusebenza. Nawe beqhamla ngokwe-transport bafuna ukusebenza. Because abantu balapha baxhomeke kwezi projects lapho ukuze babeke ukudla eplatini. Abahlali bafuna kuqashwe unokontraka ozosebenzisana noluntu ekwaqesha uluntu lwale ngingqi. Cela uqhubeke elibridge sikwazi uxhamla. Into engeke ndiyivume nendingayithandiyo eyobana kusuke umuntu angapha azozenza umsebenzi esinazo qualifications zawo apha. Into siyifunayo ngokuba sithi okay njengoba uzoqala lebridge seMtentu. Siemphasize into bana si recognize into bana si forum yaphi yalapha eKhanyayo. Abahlali bakwathi izicelo zabo azide ziqwalaselwe nguSANRAL. Le bridge kwakuthiwe ngoko iyawukhosta about 1 billion rands. Ngoku sebeyi-estimatela ngenxa ye-escalation ngokuba inoba ngoku seyingapha kwe-3 billion. So mna ke iduty yam kuba ngoku ndidibane noSANRAL ne-department yakwa-transport. Ndithi kubo make sizeni apha komkhulu sizodibana nabantu baKwakhanyayo. Iinzame zokufumana impendulo kuSANRAL ziphanzile. Ndingulwandile Mbulali, eFlagstaff.